people out yah below. Because Fred, dat bed yah. Ivan, yuh have a Maya wig? Look yah now, let mi tell yuh, a trick Ivan yah walk a trick people. Let mi tell yuh weh Ivan did do. She tek a picture wid har phone, put it up, but yuh know weh she a go do now? Maybe di man deh tek a picture, di picture nuh come out yet. A dat she do. A dat she do. But a one ting, ooh, a one bloodclaat ting mi love. Deh deh foot deh need fi chop off. Dem deh foot deh too bloodclaat tough. She like class people. A regular mi hear she a talk bout batty man. And she a sodomite. Mi have one video wid Ivan a suck off Mackerel breast. Mi haffi a wonder seh if she did seh here a nuh, she was sodomite. From yuh fuck a gyal and from yuh deh wid a gyal, yuh still a sodomite, no matter weh yuh do. Yuh still a part a di world. Mi text har, tell har fi go fi har money. Mi a look friend from Ivany. Mi nah beg pan TikTok. I mean, will never. Oh, a use a dat. Anytime nothing nah gwaan fi har, a dat time yuh see she run up inna bloodclaat. Mi go suck yuh mother, dirty gyal. Go run fi Jamaica, yuh too bloodclaat tough. Yuh tough nuh bloodclaat. Yuh tough, yuh tough, yuh tough, yuh tough, yuh tough. Yuh see how life go? Him bring down Candy body and seh, "Oh, Candy." Memba, yuh know, Candy two batty dry dat drop out, yuh know. And him bring down Candy body, how Candy stay bad, and how Candy dat, and Candy body look better than Ivany body, mi swear pon mi life. Ooh, mi nah done talk. Candy body look better than Ivany body. And dat's di truth. Mi seh today mi see Candy inna one pants, like one army colour pants. Mi nuh know if a police stop Candy. Police stop dem.